Hayırlı aqşamlar, efirde Zaman, yanvarniñ otuzı, Qırım işğaliniñ 1433-nci künü, studiyada sizlerni men, Şevket Amatullayev, selâmlayım. İşğalciler 26 fevral davasınıñ mabusleri Ali Asanov ve Mustafa Degermencini ev apsinden çıqarmağa razı olmadı. Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi imayecileri bergen şikâyetni baqıp qanaatlendirmedi. Keçenleri Aqmescitniñ işğalci mahkemesi olarnı aprelniñ yedisine qadar apiste qaldırğan edi. Fevralniñ 26 davasınıñ daa üç mabusı bar, bular Arsen Yunusov, Eskender Emirvaliyev ve Eskender Kantemirov. Episini işğalciler 2014 senesi fevralniñ 26-sında Qırım parlamentiniñ binası ögünde Ukrainağa qol tutuv mitingi vaqtında qalabalıqlarda iştirak etmesinde qabaatlay. Суды у нас стабильные, все оставили как есть, без изменения. Хотя адвокат просил хотя бы расширить право передвигаться в зоне своего населенного пункта, потому что Мустафе нельзя выходить за пределы своего дома, хотя есть огород, хозяйство, за которым нужно смотреть, помогать семье. Ну, к сожалению, суд был, прокурор был очень убедительный, скорее всего, потому что прокурор твердым голосом сказала, что основание не отпало, поэтому прошу отказать в апелляционной жалобе. Mahkeme ötkerilgen vaqıt mahkeme ögünde toplaşqan insanlar Qırım marafonı çerçivesinde para toplav aktsiyasını keçirdi. Paralarnı bir kişilik narazılıqta iştirak etkeni içün cezalanğan qırımtatarlarnıñ para cezaları ödelmesi içün berilecektir. Когда каждый гражданин, участвуя в ней, 10 рублей российскими деньгами вносит, мы думаем, что это, во-первых, подтверждение того, что эти люди поддерживают нас в нашем правом деле, и, во-вторых, они, являясь участниками, конечно же, будут это моральное удовлетворение иметь от того, что их тоже внесли какую-то, пусть небольшую, но лепту для этого дела. 41 biñ grivna, 870 dollar ve 116 ruble. Bu para esas Ukrainada keçirilgen Qırım marafonı çerçivesinde toplandı. Bir afta marafon Kiyev, Odessa, Herson ve Lvov şeerlerinde keçirildi. Para Qırım birdemligi birdemligine berilecektir. Onı bir kişilik narazılıqlarnıñ iştirakçilerine berilgen para cezalarınıñ ödelmesine sarf etecekler. Cöremeniñ miqdarı 1 million rublege qadar yetti. Международный крымский марафон закончился. Мы благодарим всех участников, всех неравнодушных людей, которые приняли участие. Это большая моральная поддержка, не говоря уже о том, что финансово люди поддержали. Hadiminiñ betine tükürgeni içün qabaatlanğan Şevket Razakovnıñ mahkemesinde şaatlarnı sorğudan keçirdiler. Oturış kene de qapalı oldı. Nevbetteki mahkeme fevralniñ 14-ünde belgilendi. 24 yaşında qırımlı politsiya hadiminiñ aqaretlenmesinde qabaatlana. Oña 40 biñ ruble para cezası ya da bir yıllıq mecburiy işler belgilene bile. İşğalciler keçken sene aprelniñ 13-ünde Bağçasarayda qırımtatarınıñ evlerinde tintüvler keçirgen edi. O vaqıt silâlı insanlar destek köstermege çıqqan qırımtatarlarğa nisbeten küç qullandı. Şevket Razakovnı ise OMON hadiminiñ betine tükürdi dep qabaatlaylar. Все свидетели обвинения, они под копирку дают абсолютно одинаковые показания и умалчивают очень важные детали данного процесса и тех событий, которые имели место 14 апреля 2017 года. Всем известно и в материалах, и в видеозаписях СМИ видны и слышны выстрелы работников полиции на событиях этих. Но все свидетели обвинения, а это сотрудники полицейские в первую очередь, они дружно умалчивают. İsmail Ramazanov apiske alınmasını advokatı şikâyet etti. O, prokuraturağa muracaat etip, Ramazanov politsiya hadimleri tarafından urulğanını aydınlattı. Novıy Mir köyüniñ sakini İsmail Ramazanov yanvarniñ 23-nde evinde keçirilgen tintüvden soñ yaqalandı. Onı Aqmescitteki Tahqiqat komitetine alıp kettiler, soñra ise bir ayğa nezaret altına aldılar. Advokat Aleksey Ladin Ramazanovğa eki kün aş berilmeyip, özüne iftira almağa mecbur etken ediler, dep bildirdi. Ismail Ramazanov в ходе конфиденциальной беседы пояснил мне, что сотрудники ФСБ применили к нему пытки. Сначала избиение началось в момент проведения обыска, потом избиение продолжилось в служебной машине. Там они его избивали, пытаясь принудить к самооговору. Ему нанесли множественные удары в район почек по спине. То есть отбили, отбили почки, вывихнули пальцы, его избивали, в том числе по затылку. По рукам, по ногам избивали. Ему угрожали изнасилованием, и, если не ошибаюсь, пыткой электрическим током. Enver Kroşnıñ aqrabası onı tahqiqat izolâtorına barıp ziyaret etti. Enver Kroş yanvarniñ 25-inde yaqalanğan edi. Canköyde evinde tintüv keçirilgen edi. Qırımlı içtimaiy ağlarda ekstremist malümatlarını paylaşqanında qabaatlandı. 10 künlik memuriy apis cezasını aldı. 3 yıl evelsi FSB hadimleri Enver Kroşnı azaplarğa oğratıp işbirlik yapmağa teklif etken edi. Его доставляли сюда, в Симферопольский СИЗО, окольными путями. С Джанкоя его вывезли через танк. Там, ну, получается, такие круги делали, чтобы за ним хвоста не было. Ничего ему не сказали, куда его везут, зачем везут. Он пост держал ораза. Время пришло, ну, разговение делать. Попросил воду, воду не дали. Хотя впереди там у сотрудников была вода. Не дали. Aqyarnıñ sabıq 6 deputatı devlet hainliginde qabaatlanıp mahkemege celp etilecek. Bunı Qırım prokuraturasında ayttılar. Mihail Britsin, Leonid Junko, İlya Juravlev, Andrey Kovalişin, Andrey Kolov ve Aleksandr Krasilnikov referendum keçirilüvi içün rey bergenler bunen beraber işğalcilerge destek köstergenler. Olar episi şimdi yarımadada buluna. Якщо вони, звичайно, самі не виявлять бажання і е, доказувати свою невинуватість, будуть проходити у режимі е, без їх присутності, тобто заочне засудження. Це державна зрада, стаття 111 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 15 років. İşğal etilgen Qırımda yaşağan Ukraina vatandaşları prokuraturağa video ve elektron bağları vastasınen muracaat ete bile. Aqları bozulsa, aqları bozulsa, bunı bildirmege imkânları bar. Prokuratura ve qırımlılarnıñ bağı aftada 3 kere olacaqtır. Tafsilâtlıca levhamızda tarif etile. Sağlıq, tasil, ana tilinde oquş ve qırımtatarlarnıñ evlerinde bitmegen tintüvler. İşğalci akimiyet insan aqlarını bozsa, Qırım prokuraturası Ukraina vatandaşlarını haber etmege çağıra. Bağnıñ eki usulı bar: Skype ve elektron muracaat. Спілкування в даному випадку не обмежено для відповіді на конкретний дзвінок. Доки ми не зможемо дати відповідь на її запитання і надати поради. Можливо, в деяких випадках варто буде ще написати до нас ще електронне звернення, де ми зможемо залучити працівників інших структурних підрозділів на то ж- на- для того, щоб максимально вирішити ту проблему, з якою особа звернулася. Prokuratura bütün bozuvlarnı qayd etip, işğal etilgen Qırımda yaşağan Ukraina vatandaşlarına yardım etmege vade ete. Saytta adsız muracaat qaldırmağa imkân bar. Böylece insanlarnıñ telükesizligini temin etmege tırışalar. Така форма вона а, створена таким чином, щоб максимально захистити будь-яку інформацію, безпосередньо надійшло дане повідомлення. І Якщо дані обшуки або затримання людей проводяться на підставі незаконних рішень окупаційної влади, то безпосередньо відкривається кримінальне провадження. Ці факти фіксуються. Birinci künü prokuraturağa adını aydınlatmayıp bir qırımlı muracaat etti. O, işğalci devlet tarafından askerlikke mecbur etilgenini bildirdi. Надійшло до прокуратури два анонімних звернення, які стосувалися е, незаконного призову до лав Російської Федерації кримчан. Е, Ці факти для нас є е, дуже корисними, оскільки вони всі долучаються до матеріалів кримінального провадження, які здійснюються прокуратурою. І Це є можливість реагувати не через якийсь термін, а відразу. Prokuratura Skype üzerinden muracaat etkenler şimdilik yoq, dep bildire. Prokuratura ile video bağğa çıqmaq imkânı er salı, çarşenbe ve cumaaqşamı künü saat ondan on üçke qadar olacaqtır. Elvina Seytbulayeva, Nikita Proskorin, Zaman, ATR. Qırımda Rusiye akimiyetiniñ er bir saylavları qanunsızdır. Bunı Rusiye Devlet Dumasınıñ sabıq deputatı İlya Ponomarev ATR telekanalınıñ yayında ayttı. Onıñ fikirince, halqara toplulıq bir hata yaptı. Dünya Qırım işğalini tanımayıp, Rusiye Devlet Dumasınıñ bugünki erkânını tanıdı. Lâkin saylavlar Qırımda da olğan edi. Mart ayında ise Rusiye prezidentiniñ saylavları keçirilecektir. İlya Ponomarevniñ fikirince, qırımlılar rey berse, işğalcilerge qol tutqanınıñ bir delili olur. Голосовать в Крыму – это аморально. Это оккупированная территория, это Украина. И, соответственно, там любой человек, который идет, житель Крыма, голосовать, тем самым признает эту оккупацию, признает агрессора. Так же, как, не знаю, если бы за Гитлера голосовали во время Великой Отечественной, ну, во время Великой Отечественной устраивали бы какие-то там, не было уже никаких выборов, то есть, но если бы вот он устраивал, было бы примерно то же самое. Bu saat azır olğan soñki haberimiz edi. Efirimizniñ aqşam programması devam ete. Men sizlernen nevbetteki yayınımızğa qadar sağlıqlaşam. Körüşkence.